Paki pai te pō, paki pai te pō. Te pō uriuri, te pō tangatanga, te pō i auē tana te moe nei. Nā reira ngā mātua, ngā tūpuna, moe mai rā, moe mai rā, moe mai rā koutou. Ko aku mātua tupuna e Hone Heke mai. Koutou. E moe. E moe. Moe mai rā. Ngā mana e ngā reo. Koutou o te tāone nui o tēnei whenua o Poland. Karanga mai, karanga mai, karanga mai, karanga mai ki a mātou ka tau nei te rangi nei. Koutou ngā rangatira, te Vice Chancellor o te Whare Wānanga o tēnei tāone nui. Arā, Te tumuaki o tēnei whare e tū nei, te whare taonga. Te mēa o tēnei taonga me ngā āpiha, ngā kaiwhakahaere o tēnei taonga. Karanga mai, karanga mai, karanga mai ki a mātou. O Aotearoa. Kua hoatu ki te rangatira ko Whanawhana. He tama rongonui te aroha ki te tangata. Ka noho katahi ka kai, ka puta mai te hiarahi e aue, mo te tiara kura pakewai e. Kua tae mai te hā a Tāwhirimātea, a ka tupua te kohu he tohu rangimarie mo ngā iwi katoa. Ka noho Ka noho katahi ka kai, ka puta mai te ki arahi e.